chicos y chicas de YouTube, yo me llamo Natalia y hoy les voy a mostrar mostrando mi slime. Porque yo antes estaba haciendo un slime y se me paró el video. Y de entonces desapareció mi video en la galería. Entonces tuve que hacer uno nuevo, pero mostrando el slime que hice en el otro video que desapareció. Es este slime. Les recomiendo que pongan plasticola, un poquito de agua, lo revuelven y ven que la plasticola quede un poco más líquida que la plasticola así normal. Que queda un poco más líquida. Le pone detergente y después se hace esto. Está re suavecito. Y re blandito, se lo juro. Y es de color celeste porque no tenía ningún color. En la cámara se ve celeste oscuro, pero acá en la realidad se ve celeste claro. Y hoy les voy a hacer que una amiga de mi celular, que se llama Josefina, los va a saludar. Hola. Bueno, y yo le voy a regalar este slime a una amiga. Y después voy a hacer los saluditos para todas mis mejores amigas. Bueno, como ya les dije, se estira un montón. Y bueno, vamos con los saludos. El primer saludo es para Josefina Rivero. Te doy un beso re grande y un saludito para Julieta Rengo. También un beso grandote, igual que Josefina. La tercera es Agostina Fuentealba. Un beso bien grande. El cuarto es para Cande. Un beso grande, Cande. El siguiente es Mara. Un beso grande, Mara. Y Delfina Centurión. Besos. Bueno, chicos, esto fue el saludo y mostrando el slime. Espero que les haya gustado. Si fue así, denme like, no dislike, suscríbanse por el botoncito aquí abajito y activen la campanita de notificación, así te avisa cuando hago un nuevo video. Bueno, bye.